Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita akan berbincang, ngobrol bareng seorang pelaku seni yang mungkin merupakan salah satu request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung saja hari ini kita bakal ngobrol bareng Raka. Apa ja adané pidan nah? Gangsar gingsir, sing, apa ja adané? Ipolar ipolir. Oh, saplar sing. Polar polir. Polar polir. Duh, buung tatoan gerobak. Raka, punapi gatra? Astungkara becik. Tambah subur, jangan. Nggih, puh, gedé kajan tiang ini. Dulu kan itu tandanya bahagia. Astungkara. Pidan kan kondén nganten kan berag, bekirih sing ada nak ngurus gitu. Jani kan suba nganten sudah ada, apalagi Rabinda mendampingi kan. Semakin sehat gedé bayuné. Raka. Ya. Terima kasih sudah datang ke studio mini ini. Kelo aja raga ketemu, oh. Kelo sajan, péh. Pidan terakhir pas ngelah seko kéné tuh. Sing tuh. Sing tuh ya? Besok Yogi raga maan ketemu. Artinya pas pentas tuh ya itu, seko raga. Seko di BKKBN tuh ya. Di BKKBN tuh. Oke, ija, Yogi harus milu deh podcast deh. Aduh, jadi dulu deh. Padahal tuh, oh, ben mendingan raga sebenarnya harus go tuh. Oh, benar nih, no? Oh, grup raga jelek adané tuh. Nyuh puyung. Doh, Yogi berkele dengan nyuh puyung ada grup anu mau nggak mau kan puyung kan terus sing taén ada nak kéné, nak ngalih. Sebelum kita ngobrol lebih lanjut, boleh perkenalkan diri dumun, nama lengkap, asal kelahiran, durus. Nggih, nama tiang I Putu Raka Wijana lengkapnya. Kelahiran Minggu 20 April 1993. 31 jadi ya. 31 ya nih. Ya, betul. Iyalah, beda. Aku kan sama Yogi, patuh tanggal lahir sama, tahun sama. Ingat ben tiang pidan dugas nu kéné di KIP deh. Kemo, kemo lali pidan. Ajan. Raka kan Unhi ya? Unhi. Tamat kan? Astungkara tamat. Harus tamat dong. Tamat. Jurusan apa, Rika? Jurusan Pendidikan Agama dan Seni di Pendidikan Agama Hindu nih dia. Tapi lebih ke dominan ngigel, tak kan? Gamel. Dan awalnya kan demen megamel pidan. Nah, oke. Kéngkén berkeseniannya dimulai dari mana niki? Megamel, ngigel? Pidan dugas, péh, liu demen tiang pidan. Men cenik, pas cenik. Pas cenik, pas cenik pidan. Nah, awal mula tiang mengenal seni itu kan uli di suara, apa adané? Oh, vokal, oh, Dharma Gita. Dharma Gita, Dharma Gita pidan awalnya. Umur? Umur tiang kelas 4 SD. Artinya macepat. Macepat. Nah, macepat dan pidan. Macepat kelas 4 SD. Awalnya tiang empu ngajak, anggap bicara reraman tiang apa? Pak Man Wijo. Ah, Canging. Iya, iya. Duh, belum sempat loh kita ngobrol tuh kayak, "Kok ada Pak Man kalau nonton." Ah, terus, terus? Suksema Pak Man. Uling cenik suba ngempu tiang. Kok bisa sih Raka ke, apa namanya, olah vokal seni suara, engkén tuh cerita nih. Jok-jokan anu apa engkén? Oh. Pidan kan masuk SD. Terus suba ngalih di désa malu né ngalih bibit anggon lomba. Lomba macepat, lomba pupuh. Tuh, suba. Duduklah tiang. Pidan tiang awalnya mapasangan ngajak toplo dan. Toplo. To pasang tiang pidan lomba pertama kali di GWK. To nawang Gus kelas 4 SD benawang GWK, amat demen nanti. Iyalah. Tuh, kayaknya kamu lawannya aku deh. Masa? Kan cewek cowok lebih beda. Iya sih, tapi kan di GWK kan lomba. Aku lomba di GWK. Tuh, bertingkat nana. Iya. Cepat. Gitu, juara berapa? Nah, astungkara gonto, nah juara satu. Sama. Ya, sama. Aku ceweknya, ada cowok apa dah, ya, ya, terus, terus. Tuh, suba sret, menang kan? Tuh, menang di GWK. Magending apa ngartiang nih? Magending. Oh, itu iya, iya. Ngerti. Terus, terus. Magending, tuh, suba menang di GWK. Bain lomba. Di tingkat provinsi. Ya, ya. Art center. Wéh. To suba gunta, Bu. Pidan dugas cenik kan. Ngelah angan-angan, wah, pidan ya tiang kal pentas dini di Art Center. Ah, ya, ya. Ngelah tiang pidan, tiang angan-angan kéto. To, Bu, setelah menang di GWK to. Ngomah lah di Art Center. Center. Wih, demen ati. SD to loh. SD. To demen ati, to anggon ke Mewakili, mewakili Badung kan? Badung. Ah, terus? Ingat, jak 20 berkeli to, apa? To suba ret. Astungkara. Juara. Juara masih. Juara satu. Ing, kandas di kéné. Juara dua. Juara dua, man. Nggak apa sih, tapi udah nomor dua. Terus, terus, terus. Dua, man. Terus pas guntung ngemak munyi, ya. Oh, makanya menék jani. Makanya menék. Apa dah, menék. To ngemak munyi kan sih, begong munyi. Bero gitu. Gitu, terus. Nah, itu yang mengawali untuk berkesenian. Berkesenian, seret. Setelah berkesenian, so SMP, ajak bareng terus magambal-magambal. Jak? SMP malu ajak magambal awalnya di sekolah. Ditu artiné guru pembina, artin pembina tabuhné, Pak Kiung pun to. Pak Kiung, Pak Kiung, Pak Wayan Wiryadi gitu. Tapi dikenal dengan Pak Kiung gitu. Ditu awal mulané tiang nawang magambal, ajak bareng magambal beleganjur pidan. Pak Céngcéng. Ah, aing. Napi ada ane to? Ajar. Aja kéné, Riong, Riong. Oh, apa dah ane, Riong. Ponggang, Ponggang. Mana Pak Ponggang? To ajak ditu, wih, cek. Tapi, nah, ditu nawang artin pengalaman. Nu pidan lomba atau pertamané to di Taman Ayun. Beleganjur. Beleganjur, lomba di Taman Ayun to. Seret setelah to tamat di SMP. SMP, milu terus tiang masanggar di Sanggar Ketug Bumi. Oh. Ketug Bumi, awal itu Sanggar Ketug Bumi, Sanggar Sut Patut Sokir. Nah, ditu, di Magambal. SMA to. Di Raka di SMA? Di Kokar. SMK kan? SMK di Kokar. Ngalih. Nah, né, basa seni né. Artiné, ngalih sekolah né bisa masuk di Kokar. Hah? Nah, awal kéné, Lid. Awalnya tiang kan mendaftar di STM. Aduh, adi joh. Terus, terus. STM di Gubeng. Udah kok bisa ditu. Lamar tes bakat minat, tes lulus dia. Ngalih murid 30, tiang di lulus peringkat dua. Peringkat dua kida, terus, kalau terus. Dua ling duri. 29. Peringkat 29. Sakit gedé, ya. Lulus kan? Lulus. To, suba lulus. Ada paman jumah, Pak Tut Tawu kenal, Tawu. Dikenal dengan Pak Tut Tawu jumah, adik bapak né. Yo, pidan nak di Sesri masuk, jurusan patung to. To, suba masuk Sesri, kéné yang tiang jumah. To. Jeg mempas, kok nak masuk ditu kétang. Sing cocok kétang, apa? To, engkén dong, Pak Tut. Mai melali ke Gianyar, yuk, ké. Ajak tiang lah, tiang melali ke Gianyar. Ajak tiang melali ke Kokar. To. Né dah, né dini mara cocok masuk sekolah seni, gitu. Mah, wak sing bisa ngudiang. Apa lé dini? To, melali tiang kemo, tepuk tiang ada nak ngigel, tepuk tiang ada nak magambel ditu. To, suba. Tepuk terus nak melajah, apa dah né? Ngwayang. Ngwayang ditu, ngwayang to. Wih, tertarik lah tiang. Tertarik. Tertariknya yang mana nih? Tertarik dengan sekolah to malu. Oh, oke. Tertarik dengan sekolah to malu. To, setelah to, engkén, kétang ajak Pak Tut tiang to. Ada minat masuk dini, ni masuknya, gitu. Aduh, nak lu masuk dini, gitu. Ada lah kena tiang masuk ditu. Né, bejani. Jurusan apa dek alih, gitu. Apa? Melagih tiang brosur itu kan, ada jurus karawitan, tari, pedalangan, musik, gitu. To, bo, setelah kéné tertariklah dengan pedalangan. Karena pidan dugas nu masanggar di Ketug Bumi to, sai tiang pidan ngiring Atu Gus Alit Buduk. Sareng Atu Gus Dikso almarhum. To, sai ngiring pidan atin magambel, ngiring ragan apa. Kéné ngenderin? Dan atin ngambel gong. Oh, ya, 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 ya. To, berawal dari to, kayak to. Tuh suba srét. Setelah tuh alih lah tiang jurus pedalangan itu. Tuh misi tes bakat minat nih kan, misi tes bakat minat tuh. Takon ada sempet tiang ngwayang mih. Tiang sing, tiang ngudiang, Pak, kan gitu. Wayang isi wayang tiang sing bisa, modal ben bani kan masuk diki, Pak, kagetang. Yén sing to sing pelih gunto né ngetés tiang Pak Daryo san. Pak Daryo. Pak Daryo tuh suba. Dia gitu, "Mih, kalau apa bisa né, adi bisa masuk mai." Ulian tiang dot melajah ngwayang gitu, tiang polos. Tiang bisa-bisa, tiang bisa magending, pupuh kan, Pak, kagetang. Tuh, nah, magending sih ta ya? Urin magending coba, gending lah tiang. Oh. Wih, dadi nih kéto, kéto ya Pak Daryo dadi. Nah, jak kéné nah. Daftar bo langsung kéto. Urin tiang daftar kembali, daftar kembali kéto. Daftar kembali nah, melajah lah tiang ditu, melajah ngwayang. Jak kuda satu kelas aka? Pedalangan kan bedik nang alih. Iya, gun di kelas tiang liu. Ba. Ba gun tiang. Grup tiang gun to sing pelih jak 14. Oh, liu berarti. 14 grup tiang. Terus né dadi? Oh. Dah nak ngortang kéto. Saya maksudnya kan orang dari 14 tuh ada yang gugur. Ané ajak tiang mafoto terakhir di muka kelir. Ajak enam. Artinya uji terakhir, uji kompetensi. Ada terakhir. Kan uji kompetensi. Uji kompetensi, iya, emang gitu. Tuh, suba. Berarti uji kompetensi itu ngewayang. Oh, iya. Artinya proses akhir raga melajah. Berarti raka kan harus ngelah wayang. Ngelah ada yang wayang. Masuk ditu. Peh, tuh suba gun masuk ditu. Masuk ditu kan? Ngelah sing wayang. Nah, itu dah masuk ditu ngalih pedalangan kan memang tidak punya wayang. Wayang deh. Akhirnya masuk tes ditu, masuk ditu. Melajah uling dari nol. Oh, di sekolah ngen tiang melajah. Nol dari nol. Dari nih. Nol, nah, cuma bermodalkan vokal. Oh, modal kan terus, munyi terus, itu tuh bekal di jumah tuh. Tuh suba. Kan méh harus ngelah wayang nih kéto. Nah, anggap be pidan nak kéweh kan masuk kéweh, balik meli wayang gitu. Tuh suba ngelah artiné keneh atau keinginan raga untuk pangelah wayang gitu. Tuh suba. Ada pidan nah anggap be kelas karawitan, mana ngayah magamel gitu. Ajak anak tiang gitu. Milu tiang natak nyang nyuling, milu tiang nyuling gitu. Ajak nyuling nah di mulih man piselai tali itu kan ngeranong tobo punduh-punduh ditu. Punduh tiang ngelah terus tiang artin nah bekal ngelali terus tiang sut Pak Tut Sudiano di sut Kak Narto almarhum lah, Kak Narto ba almarhum gitu. Sut Pak Tut Sudiano kan guru, dosen ISI. ISI. Lu tiang melali terus. Terus takon lah tiang, takon harga wayang. Nah, dugas to nu wayang 200 ribu. Sing cara jani ya. Jani kan suba wah. Nah, boja nak ngorang seni itu mahal, nak kéweh ngai itu. Tuh suba nyicil tiang beli sekebedik. Sampai akhirnya jani? Sampai akhirnya jani tiang agedog ngelah wayang. Itu hasil di dia? Ya. Hasil munduh-munduh gitu. Tuh besar. Anggon ujian tuh. Anggon ujian, pidan anggon ujian mapan nih Pak Man Wijo, akah canging. Tuh suba. Ngelah wayang, tiang wayang tiang nak sing genep pidan tuh. Nyilih lah tiang wayang sut Pak Man Wijo, sampai tiang bang lampahan sut Pak Man Wijo kan bang artiné kéné apa dané langsung ditu melajah apa dané to kawi yo, kéngkén lampah né to jemak gonto gitu. Oh, melajahnya ditu. Ditu tiang ngebat kéné artin ngebat kelir di jumah Pak Man. Kané jek nah anggap bicara rerama bo istilah bo jani. Artinya pas SMK ngalih pedalangan berarti bo taén ngebah kéné nih apa waktu ujian gén? Sebelum ujian ngebah tiang malu. Man ngebah. Man ngebah di Balai Banjar tiang man. Artinya kan sudah melakukan pewintenan dan lain sebagainya. Sudah. Oh, pewintenan wayang tuh. Wayang. Oh, iya. Karena nah anggap be cara raga kan sekala niskala itu ya, wajib. Benar, benar. Oh, artinya be ngebah lah awalnya waktu SMA tuh. SMA nah, ngebah. Berarti rata-rata kayak nih jurusan pedalangan pasti sudah ngebah ya? Ya, ngebah. Tapi gonto sing bani tiang nén ngewayang, artinya ngewayang untuk yadnya sing bani tiang. Oh, hanya karena nah anggap be raga di Bali kan percaya dengan hal magis dan sakral, kata itu dianggap sakral untuk yadnya kan gitu. Gitu, sing pragat nén. Nanggep bo cara pantangan to né ada pantangan. Sing jangkep nén raga bo memenuhi pantangan to kan sing bani gitu. Artinya setelah tiang sudah tamat. Oh, lama tiang vakum nih kok. Berarti tamat di Kokar, langsung Unhi nih. Apa langsung ngisi jeda? Langsung Unhi. Kenapa nggak ke ISI? ISI kan ada pedalangan. Ke Unhi nih kok. Karena di Unhi emang ada pedalangan kan enggak? Dan terus suba kéngkén kadén sulur pokok tiang masuk di Unhi pidan. Terus ke Unhi tiang masuk pidan karena ajak-ajak ini. Tapi sesaya di IKIP ngoyong. Aja benar. Unhi sih, tapi di IKIP saya ngoyong. Masuk pagi di Unhi, siang melepas di IKIP. Oh, dengan partnernya Ogi. Ya, Yogi, jak Yogi tuh partner tuh kéngkén. Uling cenik apa kéngkén? Yén partner jak Yogi. Upin Ipin ya namanya dia, Upin Ipin. Partner jak Yogi tuh, nah, Cicuk lah bahasa kéné nama keren Cicuk. Mula akrab tiang tuh ling SMP. Satu gini, satu sekolah. Satu sekolah SMP tuh akrab tiang kenal yo. Memang dari TK aja tiang masuk yo. TK satu TK, SD pisah, SMP biin barengan. Bareng. Nah, ling SMP nih akrab lah itu pas lomba utsawa masih. Karena toplo boya beralih ke apa dan kerawitan, bo sela kerawitan. Né Yogi lah ada masuk, artin kal ada di ngantosan, ngantos kéné pas lomba utsawa nika. Tuh suba Yogi tau awal di ditu dosan. Utsawa lomba pertama kekawin. Tuh kekawin. Oh, udah ngambil kekawin nih. Kekawin. Terus, terus, terus. SMP. Kekawin. Kekawin remaja tuh, sret kekawin. Menang di kabupaten, tingkat kabupaten, lomba bin ke provinsi. Nih, suba seni nih. Lomba di provinsi, péh. Ngarti Yogi pelih bedik saja nih. Sampai ja kalah tadi nih. So, kéné ajak juri disen. Sebenarnya arti itu, nah, perbedaan bin satu huruf saja. Tuh hidup gitu. Ya jak tuh hidup gitu. Tuh hidup. Mada nak betuh punya nih ané tuh hidup. Bu ya tuh dédék kan mamati kemudian hidup tuh bangun berbincang. Nah sebenar punya nih tuh hidup gitu. Tapi punya itu dialek tuh. Tuh betul dipertimbang juri cak coret dis dasan. Dis. Berarti nggak dapat juara? Ah, juara. Dua. Ah, juara dua. Tuh, tapi kan keseringan kalian memang juara satu, kan? Nah, artinya kan biasa lomba. Nggak partner Upin Ipin ini aku bilang kan, Upin Ipin sampai sloka kan gitu juga Palawakya ya. Nah, setelah kéné itu, setelah kekawin, malah Palawakya. Uli kecamatan, uli pedané kabupaten, tingkat kabupaten, tingkat provinsi, astungkara lolos sampai tahun 2014. Tuh lomba terus di tingkat nasional di Jakarta. Tuh, jak Yogi. Dapat? Astungkara dapat yang terbaik. Wih, mula mantap. Nah, astungkara. Dari segi suara, de bebin kenang niki soton papas. Salba wakil Badung né nengok, jag bab, de bebin sengsaya né, oke. Nah, tuh anggon melajah, anggon pengalaman. Nah, artinya kan jani raka nénéna sebenarnya dia ini seniman yang banyak gini aksi dan banyak kreativitasnya, membidangi semuanya mulai dari milu drama, gong, arja, kayak arja jangan dah lagi diginiin orang memang karena kita olah vokal kan di sana, drama gong juga kan kita, drama gong kan kita kan batu drama panggung, gong. Ya. Habis itu arja juga arja, kan. Arja. Ngewijilin ya? Ya, arja mengenal arja pertama. Arja kan apa menasarin? Wijilin, wijil kan? Kartala. Mengenal arja pertama kan uli di Sanggar Bedesa. Iya, iya. Ibu nih ngajak yang pertama tiang bareng arja di Badung gitu. Gampang. Kok nén asal ba Badung? Né kan bapak main. Gitu. Nu lah deh. Dia masa sedih kan bapak main deh ya. Asal mengenal né kan bawa. Drama gong sampai terkenal dan polar-polir. Udah. Polar-polir ke pentas gitu. Nah dulu, mangkinan niki kan orang be raka di wayang. Berarti mangkin niki nopéng juga? Nah, nopéng. Nopéng masih jani. Nah, astungkara. Dia gén mondrés nah. Di drama gong gén pada di punakawan gén kawan. Nyemak gaé mondrés nanan jak Yogi. Oh, dados kan, nah, sing dadi. Iya. Ya, dadi, dah kira adom nawang, adom nawang. Nggih, nggih. Dadi, dadi, tapi ajak yang gitu. Ya kan Ori, Ori yang kan yang jak Ori, wasanané gitu. Kan emang payas gitu. Karena karakter memang tidak di sana. Memang cocoknya memang dari punakawan, apa namanya? Punakawan kan dia. Yang di drama gong lu bagus banget. Berarti ngewayang jadi raka jalan. Ampun mangkin. Astungkara mamargi wayang. Artinya mangkin niki wayang lemah. Wayang lemah, wayang peteng. Nak, wayang peteng, wayang nak. Nah, termasuk ngedalangin masih kan? Ngedalangin pramen-pramen gitu. Wénten tugas niki wénten di Sempidi. Nah, nu kanggoang aja timpal-timpal apa. Selain berkesenian, apa kesibukan Anda? Mungkin. Wah. Berat sibuk. Udah ngempu. Tuh satu wajib dong, ngempu. Tuh, ngempu tuh wajib. Ngempu wajib. Ada apa namanya pekerjaan yang lain selain di seni? Tiang nawang kok yén niki seni yén be-PKB, da bo sangsaya semeton, duh jutaan nih kok bisnis semeton, jok borang, bo. Awak, ada nak hitungan P. PKB hari ini, bulan ini, ikut kan? Ikut. Berapa? Berapa kali Anda? Deh kan, deh, sing mani orang semeton, sing bani, sing orang PKB ada ikut. Ikut. Nah, napi nggak pernah lepas kan? Isin napi kan gitu. Biar tahu nonton nanti semetonnya apa aja nih PKB nanti nih. Ngelawang. Oh kan, Lawang Barong. Ngelawang, ngelawang. Tanggal berapa nih ke? Péh, ngelawang tanggal berapa nah? Juli, Juli. Juli. Terus? Nah, Taman Penasar. Tapi tiang pendamping Taman Penasar. Maksudnya gimana tuh? Pendamping Pak Man. Pak Man Rijal di pembina. Tiang pendamping Pak Man. Oh, artinya nggak ikut pentas? Ya jangan, nanti yang lain itu kasihan tahu orang kasih generasi muda. Karena nika kan lomba. Iya, nanti kamu lagi tuh nyapu, nyanan. Terus, terus lagi. Lah, napi wastané? Nggih, tandak, nandak legong. Oh, ada. Ada, nandak legong. Oh, napi niki sanggar? Sanggar, sanggar di Kuta. Kapan nih dapat? Juni? Bulan Juni akhir kayaknya. Oke, ya nanti kita saksikan ya. Nanti kan udah beredar nih ke jadwal PKB-nya, nanti saksikan dah. Terus Raka, apa nih selain sebagai seniman, udah bén kegiatannya, ada yang lain? Unik nih. Artinya di luar tiang napi wastan mabraya ngayah gitu. Guru, guru. Pidan, dén tiang dadi guru. Berapa tahun? Dong tahun tuh pidan dadi guru. Tuh, subuh. Karena memang, nah, ndak di sana bidangnya. Boja tamatan guru, bo. Tapi bayu sing ngidang, terikat, bo. Terikat dengan Oh, nyanan cara Yogi, nyanan berak. Ya, sing mula berak oleh bidan. Ya, sing mula berak oleh bidan. Kudiangin. Aduh, aduh. Aduh, terus kenapa ya kan? Aduh, terus, terus, terus. Aduh, terus sing mula berak. Suud. Ah, suud tiang ngajin. Suud tiang ngajin. Nah, nih, aduh, terusan lowongan. Lowongan dadi sopir. Hah? Dadi sopir. Ini cara jani nak sopir sing ada nih. Pramudi dan. Driver. Oh, lebih kerennya pramudi. Pramudi. Driver. Ah, driver. Ah, terus driver apa? Driver nih. Sing driver sembarang driver. Driver ambulan. Mobil ambulan. Ambulan. Lah kok kan ngajak-ngajak pasien. Pasien bajak aja nih. Mayit. Ndak. Ten. Taén. Ya ampun, nyaplir aja nih sebenarnya. Iya, tapi bekudang tahun. Nama kalau sebelum Covid. Bui. Makanya gun Covid yang dua kali kene. Kos. Bajak nih, dua kali tiang kos. Kurung aja. Dua kali kena Covid. Terus, terus sampai jani. Sampai jani astungkara. Masih. Bi astungkara. Berarti libur nih jani. Setiap hari dong megaé itu? Ada shiftnya setiap hari megaé. Sampai malam? Sampai malam. Oh gitu. Puskesmas niki? Puskesmas. Ring? Di Munggu. Oh. Puskesmas Munggu. Salam, sareng timpal-timpal. Tempat puskesmas. Puskesmas di Munggu. Ajak tiang podcast. Berarti apa namanya, ngangkut mayit gitu biasa pidan? Nah, sebenarnya nak terus sing dadi sebenar mobil itu ada khusus untuk mayat dan khusus untuk pasien yang darurat. Gitu. Niki mungkin waktu itu pas pasiennya sekarat di perjalanan dia kembali untuk menghadap Sang Suratmo, ya. Gitu. Wih, uling seni dadi driver ambulans. Tapi hikmah di balik semua nika. Wih, tiang sebenar berterima kasih sebenarnya. Nawang artiné maan gaé dadi sopir ambulan tuh. Satu, tiang liu ada nak nawang jani di masyarakat. Tuh. Dua, nah matulung tiang nyidang ya masyarakat. Ada nak gelem nyidang tiang tulung ngetang ke rumah sakit. Ada nak model sekarat, ada nak tabrakan, nyidang nulung tiang ke rumah sakit. Nah, ditu anggon kéné. Men yén seandainya ada nak ngajak ngigel, nopéng gitu, engkén? Untung tiang lah timpal bin besik. Artinya sopirnya. Sopir bin si ajak tiang magaé, nanggap be. Engkén ada anu gitu nah. Men ada nak, ngerti lah. Ada nak ngulemin wayang gitu, ngerti ya timpal. Ya orin tiang majaga malu. Oh. Pas tiang ada nak ngulemin gitu. Ya orin tiang majaga. Artinya bisa diatur. Bisa diatur. Oke, top. Ih, jak mula rahayu pamargi Bapak niki mula, waduh. Kayak nenek jak ngorta ngajak Yogi. Iya. Tapi pang ngajak Yogi malu didian, nyanan biin ngorta kéné apa dan datana bareng-bareng gitu. Nah, nyén nawang biin untuk membangkitkan New Puyung tuh, New Berisi, tadi deh gitu loh. Suud New Isi. Nyén nawang alih biin jak BPKKB. Apa dah? Lo tuh bawa BKKBN dah. BKKBN, apa wayah ortané gun tuh. Tutuh saya sana tadi Luh Genjer loh. Luh Genjer. Luh Genjer tuh. Juara satu kok tuh kita. So, juara satu tuh. Juara satu raga tuh pas tuh, tapi raga sing ben sing maju karena besuut ka sana acara atau apa kadang gitu. Raka, terima kasih banyak. Apa sih harapan kamu ke depan ini untuk berkesenian? Apakah akan terus berkesenian? Apakah akan beralih? Ada keinginan untuk beralih? Tetap, karena berkesenian itu adalah adiluhung kan kita nak orang. Terus, makanya jani suba kadung ngelah prabot, sing harus tanggung jawab ento. Sanggar di rumah? Di rumah punya sanggar, tapi sama Yogi juga. Sanggar napi? Satu sanggar Gita Sundaram namanya. Oh, iya, iya. Komunitas Gita Sundaram. Terus sama Yogi. Tari, tabuh? Tabuh. Tabuh gén. Tabuh sama nika ampun ada nak ngalih wayang, ada ngalih topéng. Oh, berarti langsung itu. Nggih. Oh, nak ngalih apa dan itu gamel untuk wedding gitu tuh kan, nak matelu bulanan gitu. Oke, Gita Sundaram. Gita Sundaram. Berarti bareng sama Yogi. Sama Yogi. Nggih, Upin Ipin nggih. Nah, selalu always together pokoknya. Raka, terima kasih banyak. Mudah-mudahan nanti kita bisa ada waktu ngomong bareng sama Yogi di lain waktu, di lain kesempatan. Nah, niki tiang punya oleh-oleh, niki dari New Nirmala Oil. Niki minyak kelapa yang terbuat dari bahan rempah-rempah alami yang khasiatnya mampu meredakan hampir semua jenis penyakit. Oke, dah. Oh. En kerék tadi. Yé, dadi saja. Niki adalah minyak yang terbuat dari bahan-bahan yang alami dan khasiatnya nika sudah bisa meredakan hampir semua jenis penyakit, bisa dibalurkan ke seluruh badan dan juga bisa diminum. Oh, di jangan minyak bisa diminum. Dan untuk anak? Ya, bayi aman? Bayi aman, dibalurkan semua. Apa buin raka niki kan kita mainnya di suara kan. Nah, nyén nawang serak, raga batuk atau radang. Niki aja diminum 1 sendok makan, diiringin apa namanya, air hangat, béh, jag segar, boh. Punya asam lambung apa tuh, béh, cocok saja niki diminum niki. Cocok, cocok. Nah, biar tidak kita mengkonsumsi obat-obatan, ada baiknya kita mencoba hal yang herbal. Pas. Ya, Pak, ya. Ya. Suksma ping banget. Suksma. Mudah-mudahan nanti ada waktu lagi kita berkumpul lagi di studio tiang yang besar. Wih, Déwa Ratu. Niki kan kari kecil. Ya. Astungkara nanti punya rezeki besar. Besar. Oh, ya, kita bisa bertemu. Tiang punya pantun. Magamel gambang ka pura, kasarengin antuk Gita Santi. Énten iwang titiang nunas geng rena sinampura. Ngiring sareng sami nonton STI Bali di podcast. Wih, mula jak rahayu Bapak nénén asané baby yang mempersiapkan nih. Ayo, ngerebus. Marang urusan di jalan. Oh, di jalan. Memang orang seni tuh jani maan, jani rasa tok malu emang gitu. Seni itu tuh ada mengalir semeton. Nah, ya. Ya, ya. Jangan lupa tonton video ini sampai akhir buat kalian yang mau ngundang niki Pak Raka niki dados nggih nak jak ngudel niki bisa semeton ampun. Wah, mebin, ampun mebin kenten sangsaya ne niki nak membina mangkin sampun nggih. Memang kata-kata raga kayaknya membina. Tidak untuk tidak lagi kita yang masa-masa lomba umur-umur raga jani, memulai generasi raga kayak nih membina ya. Udah ada adik-adik sekarang kan generasi muda kan yang harus patut kita support, harus disupport, beri motivasi ya kan. Itulah artinya generasi muda yang harus bangkit sekarang. Ya, raga tetap dia harus muda. Ya. Raga tetap harus muda. Muda. Tetap harus jangan pernah merasa tua. Gitu. Umur boleh tua, tapi jiwa tetap muda. Oke. Orang. Nah, semeton sareng sami ya, jangan lupa tonton video ini sampai akhir. Buat yang belum subscribe channelnya Gus Menir, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin Raka Munggu. Ngelungsur mapamit sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dulu. Salam. Salam hore. Hore. Dadah.